Kes elang mipi arwahin pen education awareness program kapaman po. Keruni rainforest atum tengpi kang hua pan nepcek pen tangka journey lutuklot. Kes elang mipi arwahin pen education awareness program kapaman po. Nijang Karbeng long Kopli constituency kaparok Keruni adung hetjo kedulang mipi kes arwahin pen cepetir people pinyar nisia parma lukachar liari sui jangan tuma pan panong konsik cerok dokamai matik education awareness program kapaman po. Apela mangsa mai kachari pon lake kes elang mipi branch amai pu Samson inglenga hin pensi mai chari pon. Pen Dun mai pu Robinson rong par lapen kongtun bang ronjet tisu lapen Mongol rong par assistant lapen labang sama along aluhi sarpo manpeng pen kacetong dun kes ECC mai pu Samson teron lapen ong dung kes songjap po songjap pia tum cetong dun lapen lang mipi LP sekolah long headmaster rakai Chandra Singh de pusitami cetong dun pen mai RD dujat alam tice than cemung pon pen mai RD cipi dun lapen mai along luchar liari su ejang atum bang paru sose armung cetong dun pen maing samjen dan pacon pon tang tialang litum kanije panalam tele arju iksena Lamo kacung nang ma? Kacung nang. Kese long live. Kese long live. Karbilo char le song che pading nang ma? Pading nang. Karbilo char le song che pading nang ma? Pading nang. Idak lang long nitum education awareness program kapadopon lang pi dan cenglok ada nitum lang pi along education awareness program bilo lapen nitum media forty tuman dak nitum pot tuman suri kadam apa jelo tuman choro lo nitum dak education awareness program binang kok bangkela lo nitum dalang thalang pi area long education hin pasame nitum pap hit pik lang kachali ya mo pasame nitum pap hit pik lang so posin nitum matha lo jate ke ase pensan me education hin pasame anikan lang same biwer na ji ku matha posin nitum anikan lang same lo support bang bipon verlo education awareness program bang lapen support education awareness program binang kok bangkela lo itum dak lang thalang pi pensame ketek abang jumpik lang dak doktor engineer lok itum and mission dak job lapen IS IPS bisa medai itum no chethe ong lipin dalang thalang pi area long bang asini tum ove bangkela bangke pula pula kita amlasin next generation ove tum ha non la metric non la first year second year penceng lok la tum non class 10 penceng lok tum han isi la tum kachali angkor lang pasini tum matalo la selang tum pasamin tum pini ang tum chop hapon lo alang tum pasin tum bang pini education la hin pasame tum awareness unan bangai pilo la si pini ya bangke la pasing tum ko semenit han la kera bang pidon lo la tum lang tum han pidin dak ningak tong kan churu party lo lapen la persona sa nali tum kewang jilang iprang wang jilang sa deng ke deng ponje sang kachisek doma Karbilo char le song bun malake karbia khelong kachar le hina thuke pap mane kapa prang do nangji polo tela ke ese tumke asailo lake mane claim vek nang pu yong si claim clip bote lake kapria khetum karbia khetum luchari thik nei pu bang kanang ma thadon delo la si karbia khetum mane ke ese lo char le song bun makele tumke lake so asai la karbia khe tok lang char thik nangji polong ke ot thip lake langi PL piskolong kapadopon nitum langi PKS branch committee pen bati pon bang so amayalong nitum phan dode bo thela pen nitum dihinam kha lapton kachu hangang pa jodun ke abang putu han nitum apang si ka churu si pajong tum papan ke teng si alang li dak nitum chinghon badak lang piang kang long alang li ta dak luchar le song dum lapon logo charli hinalong so mar phan mane son education awareness ke bipolong nang cerap dun alang men le pirnu panu iket po alang men sar rajaning leng alang semele tumbong ningang sampan alang ni tum han din nang cerap ko lapen din tum ngai puthana cerap tu dolang ka ke Keruni ranselong sar so sar men ni pang tini tidalo ho alang ni fan somela le yak di tum ke selang ti branch committee panika alang ni ta nang cerap dun lapen alang fan suri panika churu pa jai prang alang tin tum long jakong harang ni pidini fanti alang ni fan ni tum ko itu bini pen ning cing dicilo lang mipi LP sekolah long kapadopon ladak lang mipi branch committee pen parti ponsi education awareness program bang nilituma branch pen sideng poni lo laso along laso mai long nilituma KSA long central committee pen mai phu bisa me alang li samson terona ke hai bisa me alang li sonsuri asai do bisa me alang li nilitum laso program long me stand pen ang papa chun dunang mate lang thalang me piang kang sumar an bong mu mar tum an so sik dok lang hi pachi rung nang po lang li nang che tong don pen ladak
ini la so me long ang chetong dona bong mu mar thon alang li aning rung phak alam than bolo la si alang li ke that ona teng bote student atum kela ke KSA long non lo chari bom somar abong mu mar tum alang li tum ga cherap dun ke nang solo alang li tum KSA long wang lục lo te ladak ni litung ma mai phu ki than bona teng lo te KSA long wang lo te alang litung tangka ma ha ke alang litung long e bosta me alang litung respect long i lapen respect long pola pen bang afan bosta me hotman respect la hotman lo Keruni Range Forest adum theng pi kang hua phan nep check pen tangka joini lo thuplo ni jangkar bang long kapalo Keruni Southern Range arlo Keruni ingnam rai kom sai ke atum dode sang se pen kachapatu ka jok patowe ajo baji krehini ra achitim theng pi kang hua gari pen theng pi kang hu abang hua phan kene pon long lo lapen ingnam rai ko matum kachapaduk pik pen ajok tangka joini pen lo thuplo kaching nang check amen bida sing rong hang lapen apomen karlirang sing rong hang lapen arong amen langmi pi rong kimi pusi ingnam rai kom sai ke tum pen pachini po ingnam ler sengalir alon ke lang minai politik karbiang long henlo bonta non ki lapukali ajuang arniwang thengpi kang hu pen senglok ason ahormu antak kang hu ki thum thaya jok non ki ler seng aperte non sampridang ason nang manderlo son si pini pai pai jiklo ni phai se kep ajo por phai kre hini malom jiri kendeng forest lead in charge lapen adi sang huwa tumpen patrolling dam bo mahut ta senga rong along kang huwa thengpi te mobile yuddha gari ihum keneblong Lapen Keruni Southern Range Forest asai hemalong Birtanang Policy Edech Ranger Jasira Ronghang Lapen Arisang Hoatum Pen Damsi Keruni Southern Range Forest asai hemalong at Wandero Kaching nang check gari registration number laki AS02CC1143 Lapen na thingpi laki Phangakunda thingpi pusi pang thekpon Lapen Keruni Southern Range Forest Rajasap Arluta Kekangalong ihum Tata Mobile ihum Keplak tang atheng pi nepon long atapor phai pli malom si nepon lapen atheng pi along inut bidaseng rong hang pu abang pu kaching nang don pen roi kom sai khia tum pen ke nepon atheng pi laki lukong korong kadok kawe kibi trok se kep doji lapen bazar ador suri thong kep thi kep damji pusi etes ranger pen ninjepon kaching nang cheka gari registration number AS31C0854 Way 12:30 malam aku jadi kendeng pen ajulong la aku Kailas Nes aku ini forester one menjadi kendeng deep in charge lo lang lisi atau ini tuh inform nong pilo jadak pilo pilong la dari neblong cek pilo amala inform dari tidak pen aku staff kotai sih lah sogeri bang wonder lah ke kaprek man ganili tumke lason night duty lapu reserve forest ni tum dam ready lasi ni tumbang ke normal night patrolling dam bom lo mane by foot se dam bom lo king tum dam bom lo angke ni tumbu ma ke kan malam ke kang malam ason gari lead gari track hai mane ipon bom dam bom lo amat ekta dim long bang mane fresh lead thek long lo aman nili tumbang ke ambush de pi nonson lason rasta long rasta dong sini tungge ambush lo man lo mati di amat lapu gari pen nut amunit bike pen wang yelo amat alang li phan ke lapu kopi phansi anan jo leke bang ma amat alang li phan ke lapu mat siang nep chek lo phan mage nang pi dorkar lo yele amat lasi alang li phan arju lo nang li chidi ma chini ne ta pini do bomma yelo amalang ida pulo jadi ni nili ke sitame ajulong yelo asialang ni panda nang li tanang dun nidano koda madim do nang thanik no bo alang li pen tum sop daw pedlo amat ke kan molom la potholes do la lang bung hai do amat gari bang kusi log yat agari aman nili tumbang hadak te damong lok lo te damong lok peki tuman dak masih sis lo agari pen thingpi pen amat lapu tractor hang lo ajat hang lo amat la sum sing itu dak office on ma pe lo oke tuwe reserve lo bangke hati poila si gelong nangke market value ke
kan bagus bagus. 20 to 30 lan bagus. Angke KB ke 70 KB lan bagus doji. Kalau ini tu Thailand je, ini pernah handicap sih kan, di Bandung Thailand, masih langsung pun Thailand sana lah. Masih lang lipan bagai ni tumke la rasta lang si Thailand kot ni tumke ni tumke reserve loke mojok le lut sitame gari noi ajat noi ni tumke tumanke nepon data ajopor pela ni tumanke suspect der lo misalang lipan ke wani der lo lagar masih dat investigate lo ajat lo lang li statement en lo ajat lo masih non peni investigate bom. Kali tu pun Thailand nang itu kardio ting, nang itu dah longam lo mati. Masih non lah, alai lipan pila nang itu ini. Jalan pi mana itu? Alang lipan lah, nang itu kini belum abang pupan nang itu jalan pijat pun mati lup lori, lasun bang si sik bini itu. Kali ini tumbang ke mau further investigation pak. Non alang lipan bang ke lasun jima pen si alang lipan ke lup jatuh. Angke mau aku pini mana hapunat alam the dolo pulote alang lipan aku hang tulipo aku investigate bom. Jalan pipidat mana lilit tumke mana lason lo pula ke dotum unit ke dotum theng prang ke lilit tumke besai nai masih jadi alang litumle cibuji je pulote lilit tumke action yang nang lek ko. Abang kini belum ke abang pemain usun. Alang yemen ke bidak sengrong hang. Arong ke lang mepi rong kimi. Arta ke? Tradisi sama ni. Apo pemain cin mana itu? Apo pangke cewek lo pulo hala sing rong hang tu. Apa pemain ke? Alang pemain bang sini ni.